Lama borokno kwrwng rwo, lama borokno hamkrai sok pai rwo, tei lamani bisingtwino chini kwthang tongnani bagwi kwthar, kwtal langma mano. Abono sajago lamano langma, langmano lama. Mangpili kasai phaikha Mandai amchaio lama swnamthini o MLA uslujak, aboni bagwino kok silchamung kwbangma kasai phaio. Tini mangpili nai naibaidi Mandai constituency ni bising khopjaknai Sinai para ni simi Mandai thangmani kwcharo Ganthalwng tongo kami. O Ganthalwng kami o belai kheno chakrupjagwi tongkha, thanglai swi maya wngwi Ganthalwng kamini 40 poribar nukhungni borokrok. Babaisa phasing rel lama phaimani bai rel lama twi bike bo thangmaliya, malkhung bo thangmaliya bongni kami o. Aboni yagulo rel lama kayawi tei babaisa lama twi Mandai o thangnani naiwi bo aro kaisa twisa kochogwi thangkha, Twijlingni twi. O twi phaikhe to lai manliyano, watwi phaiya phuru khe bo gari lai maya, bike thangmaya, borok bo himwi thangmaya. Twi kesep khe ba wani yakhrai rwlai himlai jao. Tabuk bo kwlwkjak. Tumungno kebo nok tangna bagwi tin paina bo rwkaui manya, it thaisa bo rwkaui manya. Abogwi jwngjalo kwlai chakrupjagwi tongbaikha kamini lukurok. Borok naio, pul simi phano swnamwi rwjakna wngthung, tai train lamani tola twi hakor khuri phano lama kaisa thiti khai rwna wngthung. Hai hinwi sanlaikha MLA no, sanlaikha BDO no, sanlaikha hasteni hapang no. Khwnainaidi borokni dukhu dosani kok chini tinini mangpili o. Khapangni takhuk tei bukhuksong, ang tabuk bachajak kami Ganthalwng kami o. O Ganthalwng kami belai khe mung gwnang. Oro gantha bwlwng rok tongmani wngna, tabukbo tongo. Tai kaisa kok wngkha, oro o agini simino tong tongo borok. Phiya ba rel lama phaimani yagulo borok khakjagwi thangkha. Oroni hamkrai sachujagwi thangkha. Oroni lukurokni bwkhani kokno sanani manjunani chowi thangkha. O kamini lukurokni khani kha samani kok, bongni dukhu tektoni kok chwng khwna lainai. Aboni swkang oboni kok ang khe sai peno, obo ekdom handmade, yak bai haino swnam lai, light drop. Twi tekse tor khe to laino manya. Manya. Oro o kaisa nanglaina borokni bridge. Obo o lama twi laikha hwnkhe borok yang Sinai kami twi Ganthalwng phaikha hwnkhe rel lama no bo jodi phugwi rwkha hwnkhe yang obono bahini bridge rwkha hwnkhe no yang o Dumti hwnkhe Mandai direct pawi kha. Shortcut lama nango. Chwng borok rok jotono bike pai maya bwle, cycle pai maya, himwi thangnai rok bo tongo. Borokni bagwi subida. Tabuk o Ganthalwngni borok rok Mandai o thangna hwnkhe eba ayang o bazar o thangna hwnkhe no kwbangma kebengmung. Tamwi o kebengmung. Borok ha achai omthai thwi kwlaima se oro hwnkhe borok boro thangwi jaga se sinai ba. O jwngjal tractor rokno nugwi phano oro MLA tongo, Swapna Debbarma, bo to 11 number constituency Mandai belai khe kotor tai hachuk amchai. O amchaio bini swkang naiphaina tongmani, na naiphaikha abo lukurokni khugo khwnanai, tai obo swnamnani bagwi nai oroni lukurokni bwswk dinni simi dabi, tai o je jwngjal bahai khe laiwi tongkha khwnawano. Naitoni kok Tripura, omono hwnkhe yakhrai hino, o yakhrai ang himwi yaikha, obo simi par wngna bagwi hwnwi hwnphano, obo kaisa swnamkha hwnkhe o kamini bwkhao kaisa chumui koboljak hai, kaisa um wngwi tongjak hai, swrwng changwi thangnai hwnma tongo, kok salaini kamini lukurok bai naitoni kok Tripura. Bangni takhuk tei bukhuksong kok salaino o kamini borok bai, takhukni mung le tama? Ani mung khe Gobindo Rupini. Obo nwng khe para boro? Para o Gantharong, obo Gantharong hwnjak. O lamani? O lama. Twijlingni simi twi kochogwi phaimani obo. Norokni tamo jwngjal wngwi tongkha bo? Chini jwngjal hwnkhe je chwng oro bridge nango. Lama hamya. Chwng school, yang kaisa school tongo oro, primary school, Gantharong Bari JB school. Oro thang phaio, master rok bo watwi wakha hwnkhe, twi torkha hwnkhe parngwi maya, student rok bo parngwi maya, oro lekha porainani onek jwngjal phai tongo. Hwnkhe chwng Ayang ni khe student phaphai? Ayang ni bo student phaio, ayang ni student phai, yang bo thangwi Sinai kami je TRS school, high school, oro bo thangna nango. Hwnkhe somoyo exam phuru rogo watwi twi torkha hwnkhe parni maya, exam rok ma riya, miss wngo, eyang hai ta. Hwnkhe tabuk obo khe sabo rwlaimani? Obo hwnkhe parani borok rok haino temporary khaiwi chore rwlaimani ta. Obo to khwna watwi wakhe kochok thanai bwle? Watwi wakhe kochok thanai, age tai se saka, o saka khai rijak se obo, abo suda se kochok thangbaikha. Twi tor khe bwswk jora tor obo? Twi tor khe o toro bai o mura sa, o mura je, o je nukmani pura romwi thangbai obo. Hwnkhe tabuk norokni lama to oro kaisa phugwi rikhe boro boro sogwi nai? O lama phugwi rikhe obo prai Mandai sogwi obo. Gwlangsa, Mandai bazar? Mandai bazar. Dumti twi, ayang Chalgori twi pura Mandai sogwi obo. Ani nongni oroni kamini borok biyang hatisa? Obo khe chwng khe Champaknagar o. Champaknagar eba Mandai? Eba Mandai bo thangnai tongo. Yang Champaknagar chwng khe tabuk tongnani onek oro kesep sing tongkha. Yang Champaknagar thana khe bo train lama tongo. Train lama teibo chwng bike rok pari maya. Hwnkhe yang thana khe bo bridge kwrwi. Khe yang kesep bo chwng khe tabuk khai tongo ta. Hwnkhe age bo saka, age bo je CPM sorkar tongphuru bo chwng dabi khaikha. Khe abo bo phaiya no phaiya no hinwi mang phaiya. Tabuk de triple engine sorkar. Oro bo chwng sai naikha, oro bo phaiya. Sudu phaiya no phaiya no hinwi simi uko bandi tongjak ta phaiya no phaiya no simi. Emne pha phaikha MLA rok waisa phano? Emne waisa phaikha, MLA chini phai nai thangkha? Phai nai thangkha. O tabukni MLA? Tabukni MLA, Swapan. Tamoni salang? Bo bo kok twlwi kangkha, mana no hinwi. Je o train lama no bo chwng kisa sarwkha, train lama no bo kisa chwng saka twi twi tabuk twi current electric chore kha, tei saka twi twi chore ri maya ni sabo je electric abo train department rok bo khe tora twi phano chwngno swaba lama khai rwdi samani. Hwnkhe Swapan dam phai nari nai thangkha, sudu kok simi ri thangkha, ta phano kunu wngya kho, ta phano kunu kas kus wngya kho. Do, hambai. Do, hambai. Tai kubuni koita poribar rok tong borok? Bebak 40 poribar tongo. Yang soho, yang soho. Khe borokni aji chamani le tamo tamo chakri rok khaibai na tamo samung na tang mui phal? Chini oro khai chakri khanai kwrwi do. Chakri oro kwrwi. Matro mairum pher tongo, aphuru joto manlwkha, masa maknwi manlwkha. Manlwkha ta. 40 poribar no? Chwrai rok khe biyang biyang porisa? Chwrai khe yangni bisi tabuk pori tongo. Yang khe aswk kom kha ta. Yang mane? Yango, yang twi paro satro bang ta bisi. Bo school abo? Ko Ganthang JB school. Acha. Hwnkhe college rok porinai rok le kwrwi de? College porinai kwrwi. Oh. Apatot to Ganthang ni ta. Agini porijak tongo, mairum phel, akaino college hapjak rok ta. Current khe sok paikha? Current tongo, current tongwi phano disturb chini yang Mandai ni current disturb sob somoi no watwi phaiphuru bo thango, phaiya phuru bo thango wng tong ta. Twi khe? Twi khe, twi ni problem no chini yango twi bai o lama no sobse problem chini obo. O laima pul, twi, o lama ta chini manthai chwng mana muchungma ta. Sir songno sai naikha, sir Jagadish no sai naikha, CPM amar bo sai naikha. Bini area da obo? Hwnkhe tabuk bini area Swapna ta. Yang lai khe bo train lama kasujak, yang khe bo obo. Nongni dabi khe tamo? Chini dabi khe oko lama bai twi ta. O pul ta. MLA khe tamo hinwi salang? MLA khe mannai, mannai sim sao. Acha. Hwnkhe tabuk je train lama no to tamo khe norok lai nai ba tabuk? Abono chwng lama swnam phuru norok dabi de khairika? Uskang bo chwng omlani dabi khai sir. Na o rail lama tang phainai company rok se? Aphuru khe chwng bo kisa siya ba. Bura bura swk ba pho swk saimaya ba. Abo to swkang bariya saina rw nangmani. Prothom phuru sana nangma ta. Saimaliya. Tabuk khe bike gwnang rok laisi maliya? Manliya, osubida tong kha ta. Hwnkhe bazar rogo thanglai kha, bike thanglai kha? Oko haino watwi phuru khe thang si maya bazar o ma tong bai o. Oro twi khe bike chong phano se rail lama par maya khe himwi ma thango? Himwi ma thang ta. Hwnkhe Sinai kami to gari maya? Sinai para khe sogwi gari tongo. O, auto? Auto tongo oro khe. Gari bara bang kha ta. Kamini lukurok le tamo hwnwi sabai tongbai, borok le obono twinai bwswk jora tractor rok manlai bai kha. Kamini lukurok khe borok thwima rok to tongo, obo par wng maya wngwi ba rail pherejagwi. Le pherejak kha oro dui jona de tin jona. Nong parani? Uko para ono obo le lama no. Amni bisingo bo pillar saka kai kranai thwinai bo tongkha. Pillar saka kawi? Pillar saka kusupjak kha ta current ba. Current kusupjak kha? Obo khe Bigu Das ni ta. Hwnkhe pun rok, musuk rok? Pun rok musuk khe to abo sai se lab kwrwi kha. Hisab kwrwi kha? Hisab kwrwi kha. Ani angkrani no ek loge sat gua bwswk thwikha bwle. O srung gana o. Khe norok naima khe o rail lama lo tam khe norok lama mannai ba? Bo ma hai khai rwdi hin nong dabi tong? Chwng dabi khlai kha, onek dabi khlai sinya khai chwng kunu pari mani o ko Gobindo bo thang kha. Na, bomo hai khe o rel lama pura phungnai na saka tei bridge khainai? Nong dabi, nong dabi. Phunai torok tei phunai ta chwng kha. Torok tei phugui lama rohor de. Ono swngmani. Ke tabuk yang oro hwnkhe bomo hai bridge nang, pul da na sorni bridge? Waisa pul kotor, bridge kotor nang ta chwng kha. Obo to 40 ta poribar norok khe khajakma hi tongkha. Ayang o bora tei kami tong? Tongo, ayang bo to waisa Mandai khui obo. Tamo tamo kami? O Dumti, Chargoria, Taruk, oborok ta. Omo par wngkha khe tai omo hai kwrwi kha? Par wngjaknai rok. Lama kaham thangma kha kuno rokom. O Dumti jora ta, chini lama hamya wngmani. Ke obo Isoling phano wngya kho? Isoling wngjak phano hamya tabuk obo. Ekdom borong khai thang kha ta. MLA Swapna, Mandai ni block BDO, tai sorkar no tamo sana muchung? Ang khai borok no muchungma khe lama samai ridi, pul khlai ridi, oro hwnwi sakha ta. Abo se borok phaibo nai phaiya, kunu bungya. Naiphaina wngthung? Naiphaina wngthung ma koi ta ang borok no. Kamini bobisotni bagwi, kami hamkrai bagwi. Nini bumung khai? Nitya Gopal Rupini. Para? Ganthalwng Barik. Hambai, hambai. Biyangni phaimani kaka? Kam phai phaino to doksa. Kam phai, ang khai nokni no phai. Nokni phai. Oh. Nokni phai ni sadi. O kamini jwngjal tam tam wngwi tongkha norok? O school bo tin lok dia, wngkok bridge rok bo kwrwi. Chwngba tai tamo khaina sa, lama rok bo hamya, lama rok manya. Nangwi tongmani da? Lama bo mana nango, bridge bo mana nango, khai tin lok school ni bo hamya. Nong kami boro? Ganthalwng. Ganthalwngo. Acha. Koi poribar tongna oro? Tongano 40, 45 poribar tongano. Hingke o khakrepjak hai tongkha ta, yang bo thangmaya, yang thangmaya. Toro sa ang age se kotor kha sir. O yang kuwa rok. Chwngba yang bipo, yang bipo. Abo se meeting khai bajang, o kwchangni meeting rok khai bajang do sir. Sorry. Kwchangni meeting phoro bachang, o oni songni sakro bachang, ang saman ta. Jono lama hamjai tongkha, aram biram thang manja, par manja, tiktok ni jang moi ma tong. Ang kok tipra sang jang do sir. Kok tipra san ta. Abo se, o ro khai brik tham bachai tonglai do. Abo se sonbandi mane ang tairok samani ya, sonbandi. Abo se, nirok pan kadi, kadi ni, ang khai huro bachai to ta, aipho. Abo se, nirok pan jakha ang pan, ang khai pan thangkha ta. Ase ang digi rang kha ta. Kochok thangkha? Kochok thangkha ta. Hai aipho khai. Ang kochok thangni pore khai ma bungkha. O police khainai, koroni police khainai masa to do. Bwkha wate ano lanani phaio. Yong bwrwi phaikha de, hinwi na. Aipho ani nokha oti phaijak. Oti khai ano sao. Bidi pai dakti tubdi do, hinwi. Phaio, phaio na khe a somoio kok dong tei thang do. Phanai thang kha ta, ang khe sok dira, ang khe han bo nukya. Kok ang san nung thak ja do. A khe thang ba, ani ibu kho ba lang kha tojak, biri bo tei cha. A se dakti phaidi dong khai ani nongni oti khai, batema mandoi toi pho. Phaidi, aba nang ano dakti phaidi, phaidi ni himani, ang tiktor to se thenai tong kha ni. Panang phaidi, panang phaidi ni na, bwrwi kha. Nwng ha ma kaya wngwi tong kha? Waisa bwrwi kha, sir, ang kwchao. Biyang soi kha sa? O, kuwa tongo, ayang pana nai kha ang. Aro oro kha bai khe mar kha? Abo twi ong thai mak twi do, to do, sir. Twi ong thai? Aro ang hai khang sipal kha ta. Harok ma karang ne, sir, ang waisa wa pura ang kwrwk rang khai. Thwi thwi kamo? Thwi thwi khamang. Ajkai hon, ang hu ko ani, ang kwrwng hu, ang kwrwng tongo. Borok no bathai ang. Ma bo wngkha ma wngkha bachai twi ma nungkha ni ang swngo do, ma twi re ma nungliya. Akhe nwng ang kono mote ang tin the a dino son bo sonibar ang theng katai phaikha. Yong bwrwi phaikha ani no, bahai nwng kwchok lang di ang kho ni na ani, o ani yong khai. Kwchok lang liya ani dong bang. A buphuru ni kok? Oma abo ang taro sama da sar do, dukha. Tobe wngkha ama hai. Dukha. Abo aphuru simi sramjak ya tabuk bo. Sramjak ya ba ang, uko ang to piji pati khai to do. Ang chini salong baksa sa lama hamja. Chwng kwrwng sa khe par manja, mwtwng thwng khlai khe chwng par manja. Abo lama rwdi do. Chwng lama ni bo onek osubida tongkha. Delivery wngkhe bo chwng par manja, anam dera wngkhe bo chwng par manja, chwng ma khai bo khai sara bosor ton. Onek din kha ko chwng ko purno sanman rwnai kwrwi, soknai kwrwi hinwi chwng sa ta do. Rwnai rwnai hinwi thango. O chini chairman Onil bono bo sakha. A tiktor kotor, kotor, kochokma rokno sarai mwrwi re do. Soba, soba tiktor kochok ni hino kobo, kobo tiktor kochok thangmani, o thangnai sonibar o hinwi sarai mwrwi rai kha ta borok. Nirok khai mwrwi rai tongdi, ang khe thwina se nai tong sio, hinwi ang khe hinkha ta.